Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. قال الإمام موسى الشيرازي في كتاب التنبيه نفعنا الله به وبعلومه في الدارين آمين. Saya ingat last kita punya pembahasan adalah berkenaan dengan orang yang membatalkan hajinya atau melakukan beberapa pelanggaran di dalam ihram. Tidak semua pelanggaran di dalam ihram membatalkan kepada amal ibadah haji. Beberapa pelanggaran bagi mereka yang berada dalam keadaan muhrim tidak membatalkan haji. Yang membatalkan haji daripada sekian banyak pelanggaran, kita sudah bahaskan pada kelas-kelas yang lalu, yang membatalkan haji, yang menjadikan hajinya tidak sah, itu adalah al-jima'. Dengan syarat sengaja, dengan syarat dia tahu perkara itu dilarang, dengan syarat tidak dalam keadaan dipaksa. So, 3 syarat ini mesti ada kepada orang yang melakukan al-jima' bila mana dalam keadaan ihram, muta'ammidan, sengaja, maknanya tidak lupa. Yang kedua, mukhtaran, tidak dipaksa. Yang ketiga, aliman, yakni tahu itu dilarang bagi orang haji, dia buat juga. Maka bila mana melakukan perkara itu dalam keadaan lupa, maka hukumnya berbeza. Dalam keadaan dia tak tahu, maka hukumnya berbeza. Tidak tahu ini akan dinilai daripada ketidaktahuannya itu disebabkan oleh kerana dia tak belajar atau tak ada orang yang mengajar. Lingkungan yang dia hidup itu ada ulama untuk dia belajar atau tak ada, itu perlu diambil kira secara keseluruhannya. Tapi secara umumnya haji seseorang itu akan terbatal dengan jima' bila mana 3 syarat ini ada: sengaja, tidak dipaksa, dan juga berada dalam keadaan mengetahui apa yang dibuat itu adalah bahagian daripada yang dilarang bagi mereka berada dalam keadaan ihram. Hal yang pertama. Dan al-jima' itu akan membatalkan kepada haji seseorang bila mana ianya dilakukan sebelum tahallul awal. Al-jima' akan membatalkan haji bila mana berlaku sebelum tahallul awal. Tahallul itu adalah mencukur tahallul itu perubahan seseorang daripada haram menjadi halal, yakni daripada tak boleh berpakaian berjahit diperbolehkan. Itu ada satu, itu namanya at-tahallul, dihalalkan perkara yang diharamkan sebelumnya. Bagi mereka para jamaah haji ada 2 jenis tahallul. Pertama, tahallul awal. Yang kedua, tahallul thani. Tahallul awal ini adalah dihalalkan sebahagian perkara yang diharamkan bila mana dalam keadaan ihram. Adapun tahallul thani dihalalkan semuanya. Bila mana seseorang sudah tahallul awal, dia boleh pakai baju berjahit, dia boleh pakai wangi-wangian, dia boleh untuk memotong kuku. Perkara itu diharamkan sebelum tahallul yang pertama. Tapi bila mana lepas tahallul pertama, perkara itu halal. Pakai minyak wangi, pakai baju berjahit, potong kuku dan sebagainya. Bilakah tahallul awal itu? Tahallul awal adalah dibenarkan bagi orang yang pergi ke haji adalah bila mana sudah menunaikan Jumratul Aqabah. Jumratul Aqabah adalah lempar jumrah yang sekali itu setelah daripada Arafah, nak pergi ke Muzdalifah dan pergi ke Mina, kemudian lontar jumrah. Ini namanya Jumratul Aqabah, yakni sekali
bukan tiga-tiga semua, bukan tiga seperti yang 3 hari itu, tidak, sekali saja, maka dalam hal ini dia sudah melakukan tahallul awal. Bagi siapa? Bagi orang yang haji. Adapun tahallul tsani, bila mana dia dah settle semuanya, baru dia semuanya akan dihalalkan bagi seseorang setelah kembali daripada Mina, baik itu nafar awal atau nafar tsani. Syahid adalah orang yang hajinya akan terbatal dengan jima' bila mana ia melakukan perkara itu sebelum tahallul awal, yakni sebelum jumratul aqabah. Dia buat dalam keadaan ihram, sebelum cukur rambutnya itu tahallul awal. Setelah jumratul aqabah tak boleh cukur rambut dulu, kena jumrah dulu baru potong rambut, cukur rambut. Lepas jumratul aqabah boleh potong rambut, maka dia sudah tahallul awal. Kalau dia berjima setelah itu, maka hajinya tetap sah, tapi dia melakukan satu pelanggaran yang wajib juga membayar kafarah, tapi hajinya masih sah sebab perbuatan itu dilakukan setelah tahallul awal. Tapi bila mana al-jima' dilakukan sebelum tahallul awal, maka hajinya terbatal serta-merta. Hajinya terbatal serta-merta. Haji batal bukan terus dia boleh tukar baju, pakai baju berjahit dan balik kampung. Tak, dia kena mesti settlekan semua sisa-sisa daripada rukun-rukun haji itu. Kalau dia belum pergi ke Muzdalifah, dia kena pergi sana, pergi Mina, dia kena pergi Mina sampai habis semua. Tapi walaupun demikian, dia tidak sah hajinya. Kalau dia sudahlah terbatal hajinya dengan jima' sebelum tahallul awal, kemudian dia tinggalkan semua sisa-sisa keperluan atau rukun haji itu, dia kena double kafarah atau fidyah yang patut dibayar selain daripada kafaratul kubra, apa itu kafarah yang besar karena perbuatan al-jima' tadi. Tidak ringkasnya, seseorang akan menjadi batal hajinya itu dengan jima' bila mana dipenuhi syaratnya. Yang pertama sengaja, yang kedua tahu kalau perkara itu dilarang, yang ketiga dalam keadaan tidak dipaksa, yang keempat adalah perkara itu dilakukan sebelum tahallul awal. Maka dalam hal ini akan batal haji seseorang dan wajib kepada dia untuk mengqadanya. Sebagaimana disebutkan oleh Imam Ustaz Syirazi dan yang dimuktamadkan dalam mazhab Imam Syafi'i adalah mengqadanya alal faur, yakni direct, langsung. Mengqadanya langsung, maknanya langsung bila tahun hadapan. Walaupun ada pandangan mengatakan tidak langsung. Tayyib. Sekarang dia itu bila mana melakukan al-jima', maka yang terbatal tidak sah hajinya itu adalah haji kedua-duanya sekalilah. Tapi dari segi kafarahnya, dari segi qadanya, adakah si istri tadi wajib mengqadha langsung? Kalau mengqadha langsung, siapa yang patut bayar untuk istrinya itu? Suaminya dah bagi nafkah untuk dia pergi, hanya melakukan kesilapan. Sekali nafkah dia bagi, berlaku kesilapan masa pergi ke haji. Lalu bila mana itu berlaku, adakah si suami wajib membayarkan kos haji istri? Ataukah suami wajib hanya bayarkan untuk suaminya sahaja? Yang kedua, dari segi kafarahnya, yakni dendanya itu, adakah wajib kepada si lelaki sahaja, suami sahaja, ataupun kepada istri? Maka dalam hal ini ada perbezaan pandangan antara Al-Imam Ibn Hajar dan juga Al-Imam Ar-Ramli. Adapun untuk mengqadha, memang dua-dua kena mesti qadha, dan suami kena bayarkan kos istri juga.
wa yajibu alaihi nafaqatul mar'ati wa fil qada. Wajib bagi suami untuk membayar nafkah istrinya wa fil qada, dan juga dalam mengqadanya. Kena double, kena bayar sekali lagi untuk pergi ke haji, karena kewajiban haji seorang istri yang berada pada tanggungan suami. Kewajibannya lah, tapi bukan bermakna bila mana istri mampu tunggu suaminya bayar dulu, tak, istrinya boleh pergi dengan duitnya sendiri. Akan hajinya adalah sah, dan tidak mesti sahnya haji istri dengan duit suami. Tidak, sahnya haji istri bila mana memenuhi syarat haji. Kalaupun tak mendapat izin daripada suami, hajinya itu sah tapi haram. Hajinya sah tapi haram dia pergi ke haji. Ini bagi istri yang pergi ke haji tanpa izin atau tanpa kebenaran daripada suaminya, maka hajinya sah tapi haram dia pergi ke haji. Artinya just untuk dia menggugurkan sahaja, tapi tak ada fadilah daripada haji yang dilakukan disebabkan oleh kerana tidak memenuhi syarat. Baik. Dari segi wajibnya suami membayarkan, memang wajib bayar. Tapi dari segi kafarahnya, dari segi dendanya suami istri yang melakukan jima ketika berada dalam keadaan ihram, maka terdapat dua pandangan antara Imam Ibn Hajar dan juga Imam Ar-Ramli. Bagi Imam Ar-Ramli mengatakan wajibnya hanya pada suami saja. Istri tak wajib bayar kafarah. Wajib untuk membayar kafarah bagi mereka yang membatalkan sahaja. Dikiaskan dengan apa? Dengan puasa. Bagi mereka orang yang berpuasa lalu melakukan salah satu pelanggaran di dalam puasa al-jima', maka yang wajib membayar kafarah kepada al-jima' yang dilakukan di bulan Ramadan, tengah hari bulan Ramadan, adalah si suami. Berdalilkan dengan seorang sahabat datang kepada baginda Rasulullah dan memberitahukan, ya Rasulullah, saya ini dah celaka. Kata Nabi, apa pasal? Gal, saya datangi istri saya tengah hari bulan Ramadan. Kata baginda Rasulullah, kalau begitu kamu berpuasa 2 bulan berturut-turut. Dia kata, aku mau membebaskan hamba sahaya. Dia kata, saya tak punya hamba sahaya nak dibebaskan. Nabi kata, kalau begitu kamu berpuasa 2 bulan berturut-turut. Dia kata, saya tak sanggup untuk melakukan yang demikian, yang menyebabkan saya tergelincir kepada perbuatan itu, karena saya tak sanggup mengawal nafsu sementara saya berada dalam keadaan puasa. Kalau begitu kamu kena bagi makan kepada 60 orang miskin. Kata dia mengatakan, saya tak punya harta nak bagi 60 orang miskin. Kata Nabi, kalau begitu okey, tunggu sekejap, bagi makanan oleh Nabi yang cukup untuk diberi makan kepada 60 orang miskin. Dia kata pula, ya Rasulullah, di Madinah ni tak ada orang yang lebih miskin daripada saya. Kata baginda Rasulullah sambil tersenyum, kalau begitu kamu makan dan bagi kepada ahli keluarga kamu sendiri. Syahid, Nabi suruh si lelaki saja, kamu bebaskan nama saya, kamu berpuasa 2 bulan, kamu bagi makan orang miskin. Diambil kesimpulan oleh madhab Imam Syafi'i, kalau kewajiban kafarah dalam berpuasa untuk membayar kafarahnya adalah lelaki, maka dalam hal ini dalam perbuatan yang sama yaitu jima', maka dalam hal haji juga bila mana yang dibatalkan hajinya itu dengan al-jima', maka yang wajib membayar kafarah adalah yang lelaki sahaja. Qadanya tetap ya, dua-dua saya katakan dah awal tadi, tapi kafarahnya hanya wajib kepada lelaki kiasan dengan som. Tayyib Ibn Hajar mengatakan, tunggu dulu, tengok dulu. Kalau perbuatan al-jima' itu dilakukan dalam keadaan lupa,
maka tak ada apa-apa daripada keduanya. Tapi kalau yang dilakukan jima itu disebabkan oleh kerana yang lelaki yang berbuat kepada istrinya dalam keadaan sedar, tahu, dan dalam keadaan dia sengaja, tidak dipaksa, maka dalam hal ini yang wajib yang suami sahaja. Tapi bila mana al-jima' itu dilakukan yang lelaki dalam keadaan halal, yang perempuan dalam keadaan ihram, maka ke dalam hal ini yang wajib bayar kafarah yang perempuan. Sebab yang haji tak berhaji pun tak memakai ihram, yang sedang ihram yang perempuan istrinya, maka dia wajib membayar kafarah yang besar. Yang keempat, bila mana perbuatan itu dilakukan dengan zina, bukan dengan yang halal, suami istri, maka dalam hal ini dua-dua kena membayar kafarah. Ini uraian lebih detail daripada Imam Ibnu Hajar. Baik, jelas ya berkenaan dengan masalah perkara yang membatalkan haji dengan sengaja atau dengan al-jima'. Apa kafarahnya? Wa yajibu alaihi bil jima'i badana. Wajib untuk membayar kafarah dengan al-jima' itu adalah al-badana. Al-badana maknanya unta yang memenuhi syarat untuk dijadikan kafarah yang besar kepada orang yang membatalkan hajinya dengan al-jima'. Fa illam yajid baqarah, kalau tak dapat unta maka dengan lembu. Bila mana kalau tidak dapat, ini bukan satu pilihan, tak boleh kita nak pilih lembu dulu kemudian sementara unta itu masih ada. Bukan pilihan, ini namanya damut tertib. Dia kena mesti ikut tartibnya dulu. Sebab dia melakukan pelanggaran yang besar, maka hukumannya pun berat. Yang pertama unta. Kalau tak jumpa unta nak beli, baru dia tukarkan dengan lembu. Fa'in lam yajid, kalau tak boleh nak dapatkan lembu, fasab'atun minal ghanam, maka digantikan lembu itu dengan 7 ekor kambing. So ada 3 option bagi hayawan tadi. Unta, kalau tak ada baru lembu, kalau tak ada baru dengan 7 ekor kambing. Fa'in lam yajid, kalau tak boleh nak dapatkan, guwimal badanatu darahim. Kalau tak ada unta, tak ada lembu, tak ada 7 ekor kambing, habis, stok sudah habis. Macam mana? Kalau guwima, kena dikeluarkan nilai harga unta, bukan lembu, bukan 7 ekor kambing, unta terlebih dahulu. Berapa agaknya unta itu dijual 1 ekor, berapa diuangkan, dinilaikan dengan uang harga unta itu, lalu kemudian wadarahimu ta'aman wa tasaddaqa bihi, dibelikan makanan sejumlah nilai 1 ekor unta dan diberikan kepada al-fuqara wal masakin sebanyak harga unta itu yang diberikan makanan. Fa'ilam yajid, kalau juga tak boleh nak punya duit beli unta, untanya ada tapi dia tak boleh beli, macam mana? Fa'ilam yajid sama'an kulli muddin yawman, maka kalau dia tak mampu, hendaklah dia berpuasa sejumlah sedekah yang wajib, yang sedekah itu senilai dengan harga unta. Setiap 1 mud daripada sedekah yang disedekahkan 1 hari. Saya ingat dalam kelas lalu saya sudah bagi contoh. Kalau agaknya 1 unta itu harganya 1.500 dan 1.500 ringgit. 1.500 ringgit dibelikan makanan pokok.
berapakah agaknya 1.500 ringgit untuk dibelikan makanan pokok? Kalau 1.500 ringgit itu sama dengan 150 kilogram, dan 150 kilogram dikalikan 2,7, yakni satu, atau dibagi 6, dikali 2,7 dibagi 600 gram. Pening kepala sikit. Walhasil satu mud itu 600 gram. Satu mud 600 gram. Kalikan untuk menjadi 150 kilogram. Sebanyak itu seseorang kena mesti berpuasa. Sayangnya lebih daripada 2 bulan dia kena berpuasa. Sebab satu hari adalah satu mud, dan sebanyak berapa harga onta dibelikan makanan, berapa mud pada makanan itu, sebanyak itu dia kena mesti berpuasa. Tayyib. Wa in takarrara minhu jima', kalau perbuatan jima' itu berulang berkali-kali sementara dia berada dalam keadaan ihram, lam yukaffir 'anil awwal kafahu anhuma kafaratun wahidah, yang mana dia belum lagi bayar kafarah yang pertama, dia buat kali yang kedua, maka baginya hanya membayar sekali saja kafarah fi ahadil aqwal, dalam salah satu pandangan, yakni bila mana jima' itu dilakukan lebih daripada sekali. Adakah setiap kali dia buat bayar kafarah yang besar, yakni onta kalau tak boleh, lembu kalau tak boleh dia kena bayar dengan 7 ekor kambing, kalau tak boleh dia kena diuangkan kemudian diberikan kepada fuqara masakin. Kalau itu dilakukan lebih daripada sekali, macam mana? Adakah setiap kali sama hukumannya? Yang pertama mengatakan tak, cukup sekali. Pandangan yang kedua mengatakan yang pertama adalah kafarah yang besar. Adapun pandangan yang kedua adalah sama juga dengan membayar kafarah yang besar. Yani setiap kali dia buat, setiap kali dia bayar kafarah yang besar. Yang ketiga pandangannya adalah setiap berulang lebih daripada sekali, kali yang kedua itu cukup membayar kambing. Jadi al-jima' bila mana terulang bagi mereka yang berada dalam keadaan ihram, maka dalam hal ini perbuatan yang kedua itu tidak dikira, cukup dengan bayaran kafarah yang pertama. Pandangan yang kedua tak, perbuatan yang kedua, yang ketiga dikira macam yang pertama. Yang ketiga adalah, yang kedua, yang ketiga adalah hanya membayar dengan kambing. Baik. Fa'in jama'a ba'da tahallul al-awwal lam yafsud hajjuhu. Kalau seseorang itu melakukan jima' setelah tahallul yang pertama, maka tidak batal hajinya. Walaupun tidak batal, wa alaihi badanatun fi ahadil qawlain. Walaupun hajinya tak batal, tapi tetap dia kena bayar kafarah yang besar, yaitu onta atau lembu atau 7 ekor kambing. Haji saya tak batal. Tak apa haji kamu tak batal, sebab perbuatan itu pun juga perbuatan yang dilarang bagi orang berada dalam keadaan haji dan belum settle daripada tahallul yang kedua, maka kamu juga kena bayar kafarah yang besar. Tapi keadaannya lebih ringan berbandingkan yang pertama. Yang pertama batal serta-merta. Pasal apa? Perbuatan itu dilakukan sebelum tahallul awal. Bayar kafarah, tapi masih sah. Wasyatun fil akhar, kalau pandangan yang kedua adalah membayar kafarah seekor kambing bila mana perbuatan jima' itu dilakukan setelah tahallul yang pertama. Jadi setelah tahallul yang pertama ada 2 qaul, bayar kafarah besar onta atau lembu atau 7 ekor kambing. Pandangan yang kedua adalah cukup dengan 1 ekor kambing. Wallahu a'lam.